Oh, yara siya sa bed niya ho. Natuyo na gid siya siguro. Ha? Natuyo na sa siguro. Sige na. Good night, Flash. Amo nagaliway siya nagkadto-kadto to. Good night. Ay natuyo na gid sa ho. Hindi disturbo ta pa sa ho. Sorry gid. Sorry we disturb you. Good night. Yakatriyo. That's her bed. So now I know where you're sleeping, huh? Good night. Ahoy. Niyakat kwarto. This is her room. I will not disturb you anymore. I just come home from work. Flash. Good night. Oh, ito yung little box.